kơna Yuan mă krư̆, tơlơi soh. Có cái khác. Kâo kơ jih jang drei, tơl kâo laĭ kơ phung ƀuôn sang lĕ iâu mơthưr, sa ai, čang brei kơnuk kơna bi mtlaih ih phung ƀuôn sang. Liêm. I think it's just Yuan, Yuan. Yuan, anh Yuan. Yeah, so what's the plan? Let's move on. Có nói chi mà anh có đi mà, nói chi mà. Yeah. You still have. Down here, yeah, Malaysia. Is that Malaysia down there? Mă lah. Mă. Mă. Okay, I can have a loud mouth. Okay, whoever have a sign, can we come up here and display one line so that we can take a picture? Okay? So right here, everyone. Yeah, yeah, yeah. All right, let's take a picture. Dạ, vô đi, everyone. Dạ, những người nào có cái sign đó, bắn. Người nào không có sign á, để cho cái sign. Rồi, rồi. Come in together. Okay, can we have back right here so we can take picture? Sign, dạ, đưa cái sign. Dạ. Ồ, nếu vậy Hạnh phải vô chứ nhờ, chụp không? Có ai chụp không? Chị Hiền, chị chụp nhớ kia, chị. Dạ, Danh chụp, Danh chụp, Danh chụp. Okay, I will take the picture. Okay. All right, let's take picture. Ma'am. Hey, why don't you get in? You have a sign. If you want to get in, you get in, yeah. Yeah, stand up. Okay. Look right here. Come on, okay? One more. Okay, hold on. Free religious prisoners of conscience. End apostasy and blasphemy laws. Free Mari Girgis. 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 Thank you. Thank you, everyone. I need to get a, by the end of the day, my boy will be gone. Okay, maybe we should, like, when we march, we could have, like, walk that way. Ơ, đŏk lĕ anŭn. Yeah, okay. Yeah, you found, yeah, the safe word. Yeah, we're gonna move on. Yeah, we're gonna move on. Chúng tôi có khoảng tầm 50 người và đến từ khoảng hơn 10 nước khác nhau. Và chúng tôi đang tụ tập, bây giờ là 9 giờ, chúng tôi đang tụ tập tại tòa đại sứ quán của Ai Cập để chúng tôi yêu cầu đưa cái thỉnh nguyện để đòi cái quyền tự do tôn giáo cho các công dân đến từ các cái nước mà đang bị giam cầm. Tuy nhiên thì tại cái cổng tòa đại sứ thứ nhất thì chúng tôi không thấy có cái sự hiện diện của họ ra để tiếp nhận cái lá thư của chúng tôi. Nên là chúng tôi sẽ để lại territory, right? So, we have to be a little bit careful, right, when we step into a certain, you know, ground, right? So, yes, as long as that ground is owned by U.S. taxpayers like us, right, that's okay. But if it's not, then there could be issues after. Okay, everyone? The other thing is, you know, if the Secret Service or the police officers give us any instructions, please, everyone just follow it, right? You know, if they tell us to go move aside this way a little bit or that, you know, just let's all just cooperate, okay? If we don't, again, it may be a bit more difficult for us to do these types of things next year. Okay, so let's all move in an orderly fashion. And one more thing. I know people can get really, really emotional in certain places around the embassy. Just look, there may be a bit of a confrontation with individuals from inside or outside the embassy, right? Do not, under any circumstances, engage, right? And if things get a little out of hand, just refer it to the Secret Service or the DC Metro, okay? Yeah, so, right, so, and one more thing, do not throw anything into the embassy, okay? That, we've seen that happen before, right? Don't throw it in. That could, again, spell out trouble. So there's definitely more of a effective way to go on about this. So even as we march, if you want to pray, that's great. If you want to demonstrate, that's great. But just we should all just kind of, you know, be in a large group together moving. Because if we spread out a little bit more, it may be a bit difficult for everyone to get. Everybody, thông báo đến những Okay, awesome. Những người theo dõi là chúng tôi sẽ stop khi mà mỗi tòa đại sứ đi ra khỏi tòa đại sứ thì không tiện livestream suốt đoạn đường 3 tiếng đồng hồ. Nên quý vị cứ tiếp tục theo dõi, chúng tôi sẽ trở lại khi mỗi lần đến một tòa đại sứ khác. Xin cảm ơn. Gah lĕ, kâo lăng ngă yơh. Gah kuai. This is Soraya. Women's rights. Yes. Last Last year. Last summer. We don't want to promote. Gah ngam lĕ. Gah. Nó được trust pen à? Nó được trust. Thŭk ai. 44 čô. 48 viewers. 48 lah. Mơ̆ng anai arăng mă bruă lĕ arăng mơ̆n lăng ôh. Ăt lu mơ̆ kơ yua dah gơ̆ trang lĕ sa, yeah, group anai. Nă, trang group. From the police. No, hold up or something. Can you talk something about the picture? Can you share something from Malay? A lot of people watching right now. But it's mainly Brunei, Malaysia. Okay. Bên ấy rồi. Ih young. Don't take it. Just leave it right under the gate. Yeah, don't take it. Yeah. Okay. Okay. Nưng tŏ, reason anai, hrơi pơ anai, hrơi anai. So, he said, just don't tape it. It's better to just leave it under. Yeah. Anai ñu dŏ dơ̆m čô ayŏng adơi dŏ pơ sang krư̆. I am talk about the freedom. Vietnam. Can you say something for China about your Anŭn drơi ƀuh mơ̆ hĭ anai, djơ̆ jăn phung ayŏng, phung mduôn ôh rai pơ anai hĭ anai, hmâo wơ̆t phung hơđeh hlăk ai hĭ anai drơi, anŭn čang rơmang jih jang ayŏng adơi drơi dŏ pơ North Carolina dih, čang brơi drơi hơdơr kơ ayŏng adơi drơi dŏ hlăm tơlơi gleh kơnap pơ čar Việt Nam dŏ pơ sang krư̆, drơi hơdơr wah lač lĕ drơi hmâo ai tiê, čang ƀu ru bruă kơ ană ƀôn sang drơi, čang hmâo tơlơi êngiê sĭt nik. Msĕ si drơi ƀuh mơ̆ kơ anai hlăk ai ira anai anai. Hur har ăt rai pơ anai, ăt ƀu truh mơ̆. Anŭn pơtih lĕ mĭt wa drơi, mduôn khua ƀiă, anŭn hmâo lu ayŏng adơi mơkăn đa, grăp mơnuih mdê mdê. Anai hmei srăng nao pơ embassy mơkăn Malaysia. Čang iâu mthưr. Dơ̆ng, anŭn hmei dŏ nao anai. Yeah, good. Hey, why are you dressed up? I don't know, because we have a freaking register right after this. We have to sign in for registration after this. At 6, right? It opens. Yeah. But then you get dressed. Okay, whatever. I'll stop at Anai hmei dŏ nao êbat kơ Malaysia Embassy anai. Anai lĕ čar Emirates anai, Dubai. Anŭn pơ čar Mi anai lĕ sĭt nao iâu mthưr, iâu kwưh. Snei hmâo hmâo tơlơi huĭ ôh, yua wơ̆t kơnuk kơna ăt ñu răng gang pô mơ̆ hmâo tơlơi huĭ ôh nao pơ anai. Drơi ngă tơlơi djŏ. Hrơi anai, hĭ anai hmei dŏ nao pơ anôk embassy Malaysia. Yeah. Anŭn jing drơi ƀuh mơ̆, kơnuk kơna Việt Nam ñu ƀuăn rơ̆ng hŏng bŭt čar gŭm, čang hmâo brơi tơlơi êngiê, tơlơi đaŏ kơ ană ƀôn sang drơi. Ƀiădah drơi dŏ ƀuh mơ̆ jing dŏ lu ayŏng adơi drơi. Anai ñu 35 čô dŏ pơ sang krư̆. Anŭn hĭ anai ka dưi kơbiă, msĕ si phung ƀuôn jă hmâo hmâo tơlơi soh anŭn ñu krư̆ 14 thŭn. Anŭn drơi ƀuh mơ̆ jing sa tơlơi hmâo hmâo tăp mđơr ôh kơnuk kơna Yuăn klin ngă kơ ană ƀôn sang drơi. Anŭn hrơi anai hmei ayŏng adơi hmei rai pơ anai, čang nơ̆ng dŏ hmei dưi ngă, hmei srăng ngă hŏng jih ai tiê, čang hmâo tơlơi êngiê sĭt kơ ayŏng adơi pơ sang krư̆ anai. Anŭn hĭ anai jing lĕ, jing ayŏng adơi hmei dŏ brơi tơlơi mơtă mơtăn kơ tơ anôk hmei dưi juă jơ̆ng, tơ anôk hmei hmâo hmâo dưi juă jơ̆ng ôh. Anŭn jing lĕ hmei wơ̆t nao iâu mthưr snei ƀiădah ăt hmei ngă djŏ tơlơi phiăn kơnuk kơna pơ anai. Anai hlăk ai North Carolina. Today we are going out to all of our embassies that have been And right now we are outside of Brunei, which has the death penalty for hostages. And we're trying to deliver a letter, but we don't know if anyone will come out. Việt Nam với lại China. China. Hĭ anai hmei nao pơ embassy ti Brunei anai. Čang iâu kwưh, ƀiădah lĕ ñu hmâo hmâo kơbiă ôh, kơnuk kơna embassy Brunei anai hmâo hmâo kơbiă ôh. Anŭn jing drơi ƀuh mơ̆ sa tơlơi soh ti ñu ngă kơ phung đaŏ pơ čar ñu pô dih. Anŭn jing yă ñu hmâo čang kơbiă ôh. Anŭn jing. I don't think they're, yeah, they see us. I guess you can just put it. Oh, yeah. Maybe tape it on the ground. Jing lĕ hlăm tơlơi bi kơƀĭn anai hmei hmâo tlâo êpul. Anŭn jing lĕ sa êpul lĕ srăng nao pơ Congress, srăng nao pơ pơdih lĕ anŭn êpul mkăn srăng nao pơ ñu pia thượng nghị sĩ. Anŭn êpul hmei jing hmei srăng nao iâu ul kreo pơ grăp boh čar embassy dŏ ngă soh, čăt lu tơlơi soh kơ phung đaŏ. Anŭn jing anai lĕ êpul hmei nao pơ iâu mthưr anai, iâu kreo, ul kreo. Lĕ anŭn. Malaysia. So who has Pastor Raymond Koh? If you look at your sign, do you have someone Raymond? Yes, you have him. All right, so you lead us forward. What's your name again? Again? Yi. Okay, lead us to Malaysia. Oh. So I kind of looked like that. Okay. Kâo kơ či čang ayŏng adơi drơi srăng kah pha video anai, čang bi lar, čang brơi tar ƀar drơi ayŏng adơi drơi dưi thâo. Anŭn jing lĕ hmei Montagnards Stand for Justice mơ̆ hmâo kơdŭn ôh, lĕ anŭn hmâo hơdu ai ôh, ru ană ƀôn sang drơi. Păt bruă hmei ngă điêt dĭn mơh, ƀiădah hmei ngă hăng jih ai tiê. Anŭn hrơi anai, anai ñu hmei srăng nao lu anôk embassy. May I have a photo, please, for that? Lĕ anŭn lĕ kơnăp tui hmei srăng nao pơ embassy Việt Nam. You are all for this man, actually. You are doing this manifestation for this man. Yeah. For many others as well. Prisoners. Many prisoners? It's for prisoners of conscience, for And as someone who loves the Anglican Church of Nigeria, I have a special Perfect. Thank you so much. Hi, good morning, everyone. Now we're going to the next embassy office, and she's pressing the bell to let them to go out and maybe to listen to us. And this is another group that, like, represent for the group, and they press to the bell, Malaysia embassy, and we don't know that they're gonna open the door or not, they will come out or not. Hmei mơ̆ thâo si ngă, arăng srăng kơbiă mơ̆ hă, ƀiădah hmâo kơbiă. Anŭn jing anai ñu msĕ si đại diện kơ êpul kơ diñu, msĕ si nhóm Cao Đài. Anŭn jing tơ diñu mơ̆ hmâo kơbiă ôh, hmei lui sa pŏk hră grăp tơ embassy. Yeah. Yeah. Grăp embassy mơ̆ hmâo kơbiă ôh, blŭ hrăm ôh, jing srăng hmei srăng mơĭt sa pŏk hră, hmei dưm ti gŭ dih. Anŭn anai jing lĕ čang brơi diñu ƀuh hmei hriê, ƀiădah diñu mơ̆ mă bruă. Anŭn anai jing tơlơi kơ diñu ngă. The panel kind of running all over the place, so I might not necessarily be able to join the Zoom call. I imagine we'll do it soon for these folks. But of course, you folks have to hop on Zoom. Embassy of Malaysia. Guys, we're going to Nigeria. Right there, right there. Nigeria. Anai, Embassy Malaysia. Yeah. Later, he was accused of blasphemy, and he's been in prison for 24 years. Anŭn anai jing msĕ si mơnuih anŭn lĕ arăng mă krư̆, krư̆ 24 thŭn hlăm sang mơnă. Yua tơlơi đaŏ ñu hlăm čar Nigeria anai. Not under any circumstances step into the embassy. That is not the United States of America. That is Pakistan. Or don't have faith, they don't believe in there, right? We think that everyone should have the ability.